So, wrth feddwl yn ôl i mis Mawrth llynedd, wrth gwrs oedd o'n amser pryderus iawn i bawb wrth feddwl am anwyliaid, gwrando ar y newyddion a chydden ni'n clywed am sut oedd nifer yr achosion yn cynyddu a nifer yr marwolaethau yn cynyddu ac ar yr un pryd oedden ni gyd adra fel teulu, pawb yn trio gweithio ac ymdopi efo bod yn styc adra trwy'r amser, efo'r holl weithgareddau wedi stopio ac yn y blaen. Oedd o'n gyfnod anodd iawn i bawb yn doedd mewn lot o wahanol ffyrdd. So, gwersi nes i ddysgu o ran fy ffydd personol rili oedd pwysigrwydd bod yn y gair a treulio amser efo Duw yn ddyddiol a jyst profi y cryfder a'r tangnefedd goruwch naturiol yna sy'n ond yn gallu dod oddi wrth ddew. Facebook, oedd na lawer ohonyn nhw, a hefyd nes i lawrlwytho app YouVersion a dwi wedi bod i wneud astudiaethau Beiblaidd arno fo efo ffrindiau a mae hwnna yn rhywbeth dwi'n parhau i wneud a yn batrwm dyddiol yn fy mywyd i erbyn rwan a dwi'n wir profi bendith o'i wneud o. Fel mae'n deud yn Hebraeaid, mae gair Duw yn fyw a grymus. Rhywbeth arall sydd wedi bod yn fendith bersonol i mi oedd y syniad gafwyd tua blwyddyn yn ôl o annog pawb i weddio am hanner dydd pob dydd Gwener a dwi wedi bod yn rhan o un o'r cyfarfodydd gweddi hynny. Hefyd, yn fy swydd i, be dwi'n weld fel arfer ydy pethau behind the scenes, fel y gwaith papur, cyfeiriadau e-bost, enwa pobl, enwa llefydd, a dwi wir di mwynhau y ffenast yma sydd i agor ar Facebook ac y cyfryngau cymdeithasol eraill, jyst i fedru gweld cymaint o'r gwaith da sydd yn digwydd ar lawr gwlad a mae hynny wedi bod yn hyfryd.